Paolo ja Nicoli liikumispäevale. Nagu te olete dekoratsioonides näha, on teemaks värvid. Just nimelt, värvide mäng on selle teo nimi. Kus me siis alustame? Alustame ikka alustest. Neljandate kuni kuuendate klasside värvide mängu juhetud sisse värvikad farbid. Vaadake, kas tunnete ära? Üks on kuidagi eriti tuttav. Viljandi Paola Jõe kooli kõige ilusamad farbide kinnid. Lavan teie! Thank you.
kutsume lavale 4. klassi tüdrukud värviklubiga. Thank you.
Selle kava autoriks on esitaja Jüri. Järgmistena on au esineda 4. klassil, kes on täna päikese lapsed. Thank you.
seda peale viienda tüdrukut. Thank you.
järgmisena esinevad tugevad tüdrukud ka väga stronger. Ei või olla. Tahad näha, kus on lavale viienda meie tüdrukud. Thank you.
autoritele palun ette astuda. Thank you.
Kava autoriks oli sellel korral Kuhnes. Palun esindama. Täname suurepärase kava eest. Hakkame juba lõpusirgele jõudma. Jäänud on meil 6. B-poisi. Palun esinema 6. B-klassi värvilised esilased. Olgu õhus maa peal mees, kõikel annab teha sporti. Spordimees on õige mees, mis siis muud kui asustakti. Olgu õhus maa peal mees, kõikel annab teha.